Ngaridjo isema hadisi yatru, ikao ngasi yaridjo washiya harumwa nukta mbili muhimu, ikao ubidi, ikao ngasina mifumo mili, wenda mifumo miraru, ikao ubidi ke ze nukta izo. Tsidja tsionesa ze fikira zahangu, tsidja tsamba izo nielewao, hau izo nidjuwao, ama wakati kaudjaka uriruhusu, ama usiku wa leo inu. Holiho, tsihundru mba wakati, ngamdjo nionese ze fikira zahangu, harimwa mada mbili muhimu, ikao ngamziniko importance ze ntsihu za mwiso zinu, ikao ngapvo ndo suala la raru lidjoka udja lindjiye, lo ngalidjo udja après, sha pour l'instant, mi na masuala mayili, ikao ubidi, sawa no wandru, tsidja tsilitala zuzi, tsionesa ze fikira zahangu, no pvanu, pezwa matso hangu nionao, ni namna mimi nielewao, ama ze nafasi kazidjaka ruhusu, sha leo, rihundrana ne bahati, ridja pvanu, rihundrana ne bahati ngaridja ruonese izo ikao ndo rionao maslaha. Watukufu, ngaridjo ndjia harumwa hadisi yatru, makawaida, ngamdjoka mi tsido traîner hakuu, mi tsido linda wandru hakuu. Usiku wa leo inu, ngamina suala ikao, haina mndru ngamamini yauka hakaulinda, yauka ngamdjo udja nionese ze fikira zahangu, na ndele suala lapvira ngasina mfumo mili pvanu, au ngasina mfumo, ngaridjo ratsaha mfumo wa pvili, na ndo mwendo wa Rais Azali Assoumani, harimwa omdji wa Ikoni, ikao ndo ndele suala la handani, ndjo udja pvanu nionese ze fikira zahangu, ni namna mimi nionao ele suala ilo. Ele suala la pvili nde lahusu ye dialogue, ikao ibulwa mfumoraru ya juzi, ze hazi zifanyishiha hata juzi, ze hazi zihisa, zahe ze commission, ze hazi zabakisha pvasa inu, izo zibakisha na utsanganya, ze hazi zafanyishiha ili zikaye pvahanu pvwadzima. Mwana mazuki wangu Hanafi, salamu alaikum. Usiku wa leo inu, tsidja nivudhukuru mbapvi le suala lahusiana no omwendo wa Rais Azali harimwa omdji wa Ikoni, ikao wandru wendji wakahunlinda, holiho mi mengoni mwa wandru ikao si uheya pvanu ribabuha, riwonesa ze fikira zahatru, apvo nge wandru wakaulinda waishiye ze faliki zahangu, ye fikira yahangu, ho mwendo wa Rais Azali harimwa omdji wa Ikoni. Sha kabla ya ngamrengwe shwabaha shinu, nipvehe omhono wa tanga usoni mwa Wakomori, ho jimlifu hao, ho mpoteyo, no mfarikiano dunia, hauka ngeza hakikishihao, wahe Abi Aviation, ikao Wakomori wendji na Matanzania, ikao wakapvo, apvo nge ngambe omhono wa tanga usoni mwa ze famiyi, usoni mwa Wakomori, Mwenyezi Mungu yawarehemu, yawalaze pvahanu pvwema, na upveha omhono wa tanga wajau usoni mwa wanama wanashe wahangu, Maliza no wananya, ikao wapotelewa ni mbaba hao usiku wa jana, almarhum Yusuf Said Swalih, ikao ngambe omhono wa tanga unu usoni mwa wandzani wangu, ikao mi wa considérer wanashe wahangu, nana ne mwandzani wangu, ikao mi mconsidérer mndru wa beya, Maliza, nane mndru mahe, ngambeho mhono wa tanga, Mwenyezi Mungu yadjaanliye kana wazee wahatru pvahanu walala, Mwenyezi Mungu yawarehemu, wabakisha, Mwenyezi Mungu yawaehe hata hale, hale iyo, rikena muo, hasontsi pia, riwasitiri, hapvo ikao warilizaya, warilela hata dje honde leo. Apvo nge tsika urenge shwabaha shinu, kabla undjia mwa le suala lahangu, nipvehe mihono ya tanga usoni mwa Wakomori, waripoteleya emifumo ya mwiso inu. Watukufu, hama ndeheli namwambiyani, ngaridhukuru le suala lahusiana no mwendo wa Rais Azali harimwa omdji wa Ikoni. Ikao baada hende haswali djumwa mmono, ntsina uredjeza izo ikao mmono nyontsi pia mshuhudiya. Sha mimi le suala lahangu, pvahanu lo étonné, hau pvahanu nshangayao, ndo wakati nandjia harimwa ze réseaux sociaux, naona baadhwi ya wandru, ikao e baadhwi ya wandru wao, ngapvo wana wa Ikoni, ikao mi tsi mengoni mwao, ndo ngo hamba kao tsi wa Ikoni, ha? Baishe wowo ngwaona esprit ndrwadjina, esprit yahe hadju, ikao, yapvo hena mndru utsondawo, yapvo etsi mu Ikoni, hama ndawo. Mi ntsiho, ngamwamini uka wo wa Ikoni, hama ndami, ngamwamini ya uka ngwaona ze famiyi zahao Ikoni hama ndami, ngamwamini ya ukana ngwaona emalaho ya manyahuli yahao Ikoni hama ndami, ngamwamini ya ukana ngwaona ze kabila zahao Ikoni hama ndami, ngamwamini ya ukana ngwaona emabangwe yahao Ikoni hama ndami. Yapvo ntsina udja nambe kana wo tsi wa Ikoni hama ndami, ntsina wambe hama ndawo, ngamdjoka wo wa Ikoni, ngwaone place yahao Ikoni. Ama eza nshangaza, hawe, eza tsongeza, mwana mabwanse, wassalamu alaikum. Esha ntsongeza leo, le suala laho mwendo wa Raisi Azali Ikoni, na baka kairi nlitalazu zibaishe lirenge wakati, ndo uka ngamwandzo wandru, surtout nda wanu walo Farantsa, surtout nda wanu waheze carnaval zo Place de la République, surtout nda wala wadja Farantsa, ikao usiku wadjo kaenda Komori ngwadjo baliwa ha maulida ya Sharaf al-Anami hwenda muhandu zao, hapvo wadjo utawaze ndzia, niwambiye ukana, Ikoni, ula mdji ikao, kwadja paro fanya pacte ndawo na mndru. Kwadja paro fanya katiba la mdungano ndawo na mwanadamu, kodjo hamba mdji, kodjo hamba région. Ikoni ze ndrongoo wako ufanya, hau izo wako udécider, wo udécider haotshe, wazifanya haotshe. Ngamredjezo. Ngamrongozo wala waheze carnaval zo Place de la République. Ngamrongozo wala ikao eka ngwaendao Komori maudu ngwadjo baliwa ha maulida Sharaf al-Anam no wanamdji, wabali ya hondo ha mundu zao, waduwaza ze ndzia. Apvo ngamdjo ifasira. Niwambiye ukana, omwendo wa Raisi Azali Ikoni, ula wana wa Ikoni wakubaliana uka raisi mwendo Ikoni. Djapvo ya ukana, omdji wa Ikoni ngamredjezo, kaudja paro fanya katiba wo na mndru la mdungano wa kisiasa, kodjo hamba ndrongoo hama ndapvo, ndrongoo mdjumwa yapvo. Omdji wa Ikoni, kaudja paro fanya mahadisi wo na mdji hau wo na mndru kisiasa, kodjo hamba mdjumwa yapvo. Yapvo haina ndrongoo omdji wa Ikoni wafanyao, wo ufanya he maslaha yahawo. Kwadja paro linda mndru yadja wambiye ka pvanu ibidi rifanye djau, hari ibidi rifanye djau. Wo ufanya he maslaha yahawo. Yapvo, owandru wakantsi Farantsa, wadiwaza ze ndzia za hendo mwahandu zao. Owandru walo Farantsa, walo hunu watsongo urale kiyo Place de la République, ndawo na wana wa Ikoni hama ndasi. Ha, wa Ikoni wahulwa, wa Ikoni djau, wa Ikoni djau. Ngamwandzo niwambiye ke Ikoni kwadjafanya mkataba, wo kwadjafanya mkataba wo na mndru kisiasa. Wo henda iho wo waonao maslaha, eka ho huyi, eka ho hema, sha wo udécider, wamba ka ngarendao hunu, reka ho huyi, reka ho hema. Yapvo wandru ikao wadjipermettre ezo midjini hawo kwatsushinda wazigérer, raka zidjara hunu Farantsa. Ezo muhandu zawo kwatsushinda wazigérer, reza hunu reza Komori. Sha ngwandzao wandjiye za Ikoni, Ikoni ikao wo mdji ikao haina ndrongoo wafanyao, wo kwadola shawiri mndru, wo ufanya izo wo waonao maslaha, ze dalilu ngizo zindji, na wo usiku wo mdji wa Ikoni wakubaliana wamba ngwandzao wadungana ne midji mindrwadjina, mmone za wahundra. Ya uka wafanya izo wakubaliana, ye midji mindrwadjina kwadjafanya, Ali Swalihi hadja rifumiwa wababa hatru na wadjomba hatru wafu. Ye tarehi nge rambia que c'est pour la première fois et la dernière fois omdji wa Ikoni wakubaliana mwendo wena baadhwi ya midji yahe Komori. E baadhwi yahe midji iyo, watsu stehi izo wakubaliana, omdji wa Ikoni holiho wakubaliana ka ngwafanya udjau, wazifanya, mmone za wahundra, wadja wafuma wafu. Randzi yapvo, Ikoni waelewa ya ukana, haina ndrongoo wafanyao, wo kwado shawiriana wo na mndru. Kodjo hamba, surtout harumwa suala la siasa. Yapvo tsika mwandza nieleze ukana, wandru walio Farantsa, watsanganyiha wo na wandru wa Ikoni. Ikao ha masikitifu, wandru watsanganyiha ndawo nawo warema carnaval hena usiku ya Place de la République, wo wandru ikao hata muhandu zawo, woko, ani, uhandu zawo woko waishiliya. Wawarabiha, kwatsi dingoni mwawo harumwa ze mbwana zahawo. Wao tsi ndo wadjoka hudja wambe ngwarongolao mdji wa kamili. Wao tsi ndo wadjoka hudja wamba kana leo, hari ngwagabilio mdji wa kamili, wambe ngwafanyao ndrongoo, ani ngwamba, ngwarongoleyao mdji. Ye tarehi nge rambiyao ya ukana, Ikoni, randzi wakati wahe mbushi. Ye Mbushi yaka undja Ikoni, Ikoni wadjo djo upara eze Hamadi zaka Mbadjini, zaka Ntsudjini, zaka Imu, ya ukana mdje mrisaidiye. No wazifanya hawontsi. Wafu, sha wawane mbwana hawontsi. Hapvo waelewa ya ukana, undjo Ikoni, kududjifunga tsana mndru, harumwa suala la siasa, harumwa namna ya udjidafi. Randzi yapvo, e tarehi ibaki hata idjo wakati wa Ali Swalihi, yo ndo wakati wakauhandza wamenye miko, wadjifunga tsena midji mindrwadjina, ya ukana pvanu pvasa inu ngaridailiyao, ye ntsi piya narenge zikao maesha zahantsiwa ni Ali Swalihi, rizifunge, ye midji piya kapvatsi wandru wazifanya kati Ikoni hawontsi, mmono ye résultat ezadjiri, wa Ikoni wadja wafumwa na Ali Swalihi, ridzihi wadjomba hatru na wababa hatru 12, wabakisha, ngapvo zidoro hata pvasa inu, ngapvo wafariki. Randzi yapvo, omdji wa Ikoni, ukodofanya katiba wona mndru. Ye dalilu, si udjimana kado zindji, harumwa omdji wa Ikoni, kapvatsi mdji, kapvatsi notabilité, kapvatsi sirikali iko randzanisa. Sitso djimana rubapvo ridjandzanisa. Bas, la vie continue. Yapvo leo, ye macarnavaliste wa Place de la République, na baadhwi ya wana wa Ikoni ka wo kadaonao, na wado wambiye tarehi, ba wo ngwadjuwao ye tarehi ya homdji wa Ikoni. Ya uka eka Azali hasi Ikoni, wa Ikoni ndo wamwambiya asihe. Ya uka Ikoni si karidofanya mkataba wa kisiasa, sina mndru. Si wamba no leo, pvo rakubaliana, hata maudu karidwa pvo rakubaliana ramba oui. Si wamba ndawe leo, pvo rakubaliana, hata maudu ramba tsi ndawe, karikubaliana. Yapvo leo, karina uruhusu mndru yatso djipermettre, bari, ngena internet, hale friti hakura ne lekusi. Tsiwono tsu yafanya video, ntsapvala haka havulangi, ntsudjapvala haka na hindru hitswani. Ani hata mimi ntsona kanu madjaya, hari wala wandru wandza watowe raisi warenge ntsi wairume. Halafu ngwadjiruhusuo, wamba Ikoni djau, Ikoni djau, Ikoni djau. Ikoni haina wandru yase Ikoni ye usiha. Wo usiku, ne lera yandzao. Neka hasihi ye uhundra wana wa Ikoni wamlahiki. Ye dalilu, en 2009, Baruani hasihi Ikoni. Na Baruani ze ndrongo yahamba, yo tsi faraha, uka zamba usoni mwa wandru, wa Ikoni piya ngwazidjuwao, ze ndrongo Baruani yazamba en 2008, hamba ritsanga, ngamtsango, ngamdjotsanga, no rikisha Ikoni. Wo Baruani ndiye yazamba. Iyo wa Ikoni ngwazidjuwao. Na baadhwi ya Wangazidja ngwazidjuwao. Hazamba en 2008, même pas un an, Baruani hasi Ikoni pvo bishioni ya alama yaho mdji wa Ikoni. Nge wa Ikoni kwadjamlahiki. Ngapvo wamlahiki. Watsuka handza wamlahiki, kwadjamnike mihono. Hasi Ikoni, hadja hafanya izo yakandza yambe, haroha hendza. Sho wakati ila yentsi kayimdjo hitswani mbabaisa. Hadjihundru hatowa makalima hama ndayao. Ya uka hatsanga ngutsango ngudjotsanga no yarikisha Ikoni. Uwo Baruani, nde yazamba, en 2008. Ye un an après, kadjasa Ikoni. Un an après, hasi Ikoni. Ehe, nge pvo yasa Ikoni, kadjahundra wana wa Ikoni wamlahiki, hahundru wana wa Ikoni wamlahiki. C'est parce que Ikoni si karidofanya pacte sina wandru. Kisiasa. Azali, hasi Ikoni, ngudjosiha Ikoni, na pvo ngarimlindao yarudi yaredjei Ikoni ze ntsihu zidjao. Ikoni si karidofanya pacte sina wandru. Usiku rudjoka uonesa Azali ka pvanu si ka ngasimani nawe karitsuhandza, ndo usiku heze voti. Izo, usiku walo voti, Ikoni mengoni mwa midji ka upvoka pvwasi polisi. Neze voti zo upvira ha amani, ha uwasto. Usiku uyo, ndo usiku wa Ikoni wadjoka uonesa Azali ka pvanu si hwandza, hau si karihwandza. Sha tsi nde uka haringa ona internet, huona Azali hasi Ikoni, ngodjo urenge internet, udura le kiyo. Azali hasi Ikoni, we Ikoni wala ma traître, ah ah. Ikoni ukodofanya pacte wona mndru kisiasa. Wo ufanya izo wo waona maslaha. Enge haina mndru yaramba nayi, hau haina mndru ikao, yekandza Ikoni. Rimzie yatsise Ikoni, wallahi wendji kwadjadjo ka wasi Ikoni. Mengoni mwawo Barwani. Uwo mlo iho mtsongo mvénéré, no mvuriza mafuleri, no mtrinya mapesa, no mhisi kabala ula mtru. Barwani nde mndru ikao kadjadjo sa Ikoni, hauka izo yahamba, ngam amini ka kadjaka wakilo mdji wa Moroni. Hauka izo Barwani yazamba, enge pvala Ikoni wo kwandza mndru. Hau wo uziya mndru yatsise Ikoni, bahi Barwani nde mndru handani yatsidjo sa Ikoni. Haka wo nde mndru en plein problème ya mdji na mdji, yadjiruhusu he ismu ya udhwamana wa daula, he ismu ya uka ye notable wa Moroni, he ismu ya ukana ye mwana Moroni, yadjiruhusu yatowa makalima, yikao, ani, haina mwanadamu, yabidi, haina mwanadamu fikiri, kadjadjo dominer wana niyezi hata yatowe makalima hama nda yao. Na ndo usubuti yambe ukana tsitsanga ngamtsango ngamdjo tsanga, no nirikishe wo mdji wa Ikoni. Izo Barwani hazamba. Ne mana nzamba udabu kazo kadja tsatsa yazamba. Sha hazamba, dhaharan. Hazambiya wana wa Ikoni wazishi. Nuka pvadjapvira même pas un an. Même pas un an. Kayidjapvira, hasi Ikoni, pvo bishioni, wana wa Ikoni wamlahiki, wamnika wo mhono, watsuka umwandza kwadjamwambiya yende zahe, sha kwadjamnika wo mhono wa mbadingo. Iyo nde namna sisi riko uyenshi. Na pvo ngamzambo hukana mi udjihisa uka mi mwana Mwikoni. Heze kote piya. Djabu ya ukana uwalwe mbidila, wenda watsanganyihane ma carnavalistes au Place de la République, watsongo pvo Ikoni no ipveha, wo wa Ikoni pvao. Tsi namba kautsi wa Ikoni hama ndawo, wo wa Ikoni pvao. Ngwaona ze athari za hawo iho, ye kimila, ye kiada, ye kitarehi, ye kikabila, piya ngwaona. Tsi namba kautsi wa Ikoni, wo wa Ikoni, hama ndami. Baishe kwatsuandza kahena mndru sha ngiro Azali Ikoni harapvo tsi Mwikoni. Yo mafitsi, yo mfera hawo. Sha tsika hundza ndjeni waesheleze mbapvi ye tarehi iyo. Ya uka, ye kisiasa, omdji wa Ikoni ukodo fanya mkataba, wona mdji tsoka uyontsi. Kodjo hamba mwanadamu, kodjo hamba mndru ikao, hadja hata pvela manga. Usiku wadjo kahenda Komori ngudjo baliwa, ha maulida Sharaf al-Anami hwendo handu zahe. Wadja wakentsi wadopva Ikoni, watshafuwa, wamba Ikoni djau, Ikoni djau. Hama pvanu wo, ngwadjuwao mraya mdzima. Mwengoni mwa miraya mihuu yaho mdji wa Ikoni. Ize mwo handu zao, no midjini hao, kwatsu zihundriya namna, kwatsu zihundriya shawiri. Ngwafeze uparti mwo wandru ka ngwaranganyao emidji yahao. Ngwasidjiniyo emidji yahao. Sha leo, ngwandzao wandjiye Ikoni. Ngwandzao wambe za Ikoni. Wakati kawo izo kapvatsi mndru uzidjuo, kapvatsi mndru ko uzidjua. Omdji wa Ikoni, encore une fois, si karudo fanya pacte sina mndru kisiasa. Haina candidat yo hudja hatsaho wandru wahe walo Ikoni, hawaeleze eka wamkubali wafanye siasa yahawo Ikoni, he namna waona maslaha. Yo itarehi ndiyo hamba. Yapvo leo eka Azali hasi Ikoni, ntsuone mastaanjabu, hauka hasihi juzi, ngudjo rudi hasihi maudu tsena. Wa Ikoni wamwandzao, ngwadjo humraseve, watso umwandza, ngwadjo kantsi. Muhao, hau wakentsi harumwa mabangwe, wafunge mihono. Yo nde namna sisi riko uyenshi. Kinyume ya baadhwi ya wandru, kinyume ya baadhwi ya midji, kinyume ya baadhwi za ntsi, ikao wo uyenshi namna indrwadjina. Sisi si kariyenshi ndo. Hena yaridjiliya, wako umwandza, wo himiya wamlahiki, watso umwandza, wako wambe kana ashe enda zaho, hau wamreme bwe, hau wamriwu. Si udaza, hafanye zo yandza uyafanya, handjo ndziani hendza. Hata usiku wa voti kisiasa, iyo ndo usiku rudjoka umwonesa ka pvanu, wala wahambiya udje Ikoni, ngwao washashi, hanu watso handza. Ilo ndele djawabu lahatru. Tsikandza nifanye juste na rappel uwo. Tsikandza nifanye juste na muraja uwo, niwonese. wala wandru ikao, nusu yahe ma carnavalistes, wahelekio lo Place de la République. Ya ukana, wana wa Ikoni mlo ndanyi nao. Ntsu amini ka wamwambia neza kweli. Hauka hata wowo, baishe waka Ikoni kwadjadjo fanya ndrongo. Hauka hata wowo, ze famiyi zahao zilo Ikoni. He namna riko dungana kikoni, kwadjadjo fanya ndrongo. Hauka ngwaelewao ye siasa jimla yaho mdji wa Ikoni. Ntsona, en 2021, e mabedja wa Sikoni, e pvala muhantsi ya ukana, Ikoni pia, waka hwandze mabedja, hau Ikoni pia, wadjiwi wa mabedja wa sa Ikoni. Sha ila nde siasa jimla yahatru. Owaka uwandza, wende wawa accueillir. Owatsuka uwandza, wadaza wakantsi, wafanye zo wakofanya hata waroha wenzao. Maudu eka ngapvo siasa, ngapvo nyitsaguzi, ngapvo voti, haina candidat ngudjo sa Ikoni yadjatsahe le trengwe lahahe. Owatso uhandza fulani, ngwadjo udaza wakentsi. Owamwandzao wamlahiki, yafanye zo yandzao yarohe yendzahe. Iyo nde shikoni. Kinyume mwa midji mindrwadjina. Kawo utria mawe. Abudu yatsidje sha Muhamadi nadje. Saidi natsidje sha Abubakari nadje. Si karifanye helilo. Haina wandzo yadje ngudjo hudja harumwa mdji wa Ikoni, yadje pvo Bishioni, haukana haina mwana Mwikoni, ngena le funvu lahe pvo Bishioni. Ngena le funvu lahe harumwa mabangwe mararu yaho mdji wa Ikoni. Randzi pvo Shadju, dja pvo Funi Haziro, henda pvo Ntside Dju. Harumwa mabangwe yao, kisiasa, si karika fikira ndzima, haina mndru eka mbidi yahe. Sha si ustehi, haina mndru ya fikira yahahe. Yapvo Azali pvo yadja Ikoni, kisiasa ngeno wandru wahe walo Ikoni. Watsufanya pacte, omdji wa Ikoni kwadjafanya pacte ona mndru. Kaudjafanya katiba ona mdji tsoka uyontsi, kodjo hamba wana clan walo Farantsa, wadongora kiyo hena mfumbili. Izo kazidjaheya, izo si karifanya. Hauka eza ripviriya na Ali Swalihi, zirisomo. Kazina uredjeyi tsena. Wandzo ubaliye mndru waho opposant udja Ikoni, mbaliye udja Ikoni, utsaho wandru waho wa Ikoni, wamuaminiyo, mbaliye udja fanye zo mwandzo mfanye mndru wahe mwendzanyu. Yo ferahani. Yandzo abaliye mndru wa sirikali ya sa Ikoni, ngudjo mbaliya yadja, dja fanye zo yandzo yafanye, arohe yendzanyu. Sha wa Ikoni walo ndawo nanyi Place de la République, hena usiku wa raule kiyo, wao ngwamwambiyao ni ndrabo, hauka wao hata ze famiyi zahao, ngapvo wandzao Azali na watsuandza Azali. Sha kwadjadjo paro djo hima wambe kana, sha ngarise kwao bwe. Watsuandza Azali ngwadjo kantsi ndani yao, wangaliye télé. Wandzao Azali ngwadjo hudja wamlahiki. Djabu yauka maudu, djabu yauka juzi. Ha? Djabu yauka wa ushao, ngazidjo fanyishiha. Tsimnikani exemple ya Baruani. Nge pvala Ikoni si karandza mndru, hausi marankini, hausi wa mndru, kisiasa, Baruani nde mndru handani atsidjo tru mndru wahe Ikoni. Na pvo ngamzambo hauka Ikoni piya ngwazidjuwao, rwalio Azali, rwatsu Azali. Kadjadjo paro tru mndru wahe Ikoni. Ni yusa Ikoni, yudja harumwa ze shuhuli, yudja haswali djumwa, yudja harumwa mabundjiliyo, yudja hafanya ndrongo zindji Ikoni harohendza, inge pvo mndru ya paro rakiya. Na Baruani wende mndru yamba kana ritsanga, ngamtsango, ngaridjo utsanga rirekeshe Ikoni. Watriya Ikoni en quarantaine pendant un mois. Kapvatsi mwana Mwikoni akaudjo uroha. Nge pvanu izo, ngamfikiriwo nge pvala kandza ri garder rancune kisiasa, ngamfikiriwo kale tengo ilo piya ngapvo wandru wadjo sa Ikoni. Ashe. Sha rielewa yaukana kisiasa Ikoni, haina wandru wo udunga le sula hao, wo baliye mndru hao udja Ikoni, wadja wamba izo wandzao wambe, wafanya izo wandzao wafanye, ha mastehi na adabu waroha wendzao. Basi. Tsikandza juste nifanye mna rappel. Na rappel mtiti uwo. Bese wanu wa heze carnaval za hena mfumbili, ngwadjo elewa kabla Ikoni. Ula mdji ulo harumwa Komori, sha wo tsi sawa na haina midji. Ye midji piya haina wanu ngwaone spécificité yahao, ye namna wako uyenshi. Haina wanu ngwaone namna hao wako djibaliya kisiasa. Yapvo eka ho mdjini hanyu, Azali ngudjo djuwa, kana udjuwa hudja, ngamdjo humra mumrebwe. Baruani ngudjo djuwa hudja. Mumtre mafulera, mumlahiki. Ikoni tsi ndehe lilo. Haina wandzo yadje ngudjo hudja. Haina wandzo yambe ngudjo udja yambe, kimastehi na adabu yaho mdji, no waendesao mdji, no ushababi waho mdji, yarohendza. Basi, ze ndrongoo ziziya. Iyo nde namna riko uyenshi. Ye udjo ka ukubali, ngudjo kubali. Ye utsidjo kubali, kana ukubali. Wana, wanama wa Kikoni, walo mbidila ha Place de la République, harimwa ze carnaval. Wamba uka wo ndo wa Ikoni hakuu, sha mimi tsi Mwikoni. Ngapvo hena mndru. Nadjambe le daho la Manyahuli lo hawo. Nadjambe le Bangwe lo hawo. Nadjambe kabila yahahe. Nadjambe le Bangwe yako uliliya ye kimila na ntsi. Enge sa ila, mndru ado hamba ka pvanu fulani we tsi Mwikoni, we tsi djau, we tsi djau. Hauka ngamuamini ya ukana wana wa Ikoni, walo Ikoni ngwadjuwa, wadjuwa we tarehi. Mengoni mwa ezi panga omdji wa Ikoni, si karambia mdjeni enda zaho. Reka si umwandza, reka si karimwandza. Haina mwana Mwikoni, ulio harimwa etarehi iyo, ngudjo elewa. Apvo nge, hawandza nifanye mna muraja mtiti, harimwa izo nahamba. Duka, omwendo wa Azali Ikoni, hau omdji wa Ikoni, uko udofanya pacte politique wona mdji itsoka uyontsi. Uko udofanya pacte politique wona mndru itsoka uyontsi. Wo ufanya izo wo waona maslaha. Haina wandzo wasa Ikoni, usa Ikoni. Hende afanya izo yandzao yafanye, ha mastehi yaho mdji, no waendesao mdji, no ushababi waho mdji, haroha hendza. Ika leo ngapvo buha wandru waha ze carnaval za hena mfumbili, watsanganyiha na baadhwi ya wana wa Ikoni. Werambiya sisi, rishangira Azali, uka hari pvanu si tsi wa Ikoni, ko tabu. Me amdjokana wo wa Ikoni. Na mwawambiya ukana, usiku dzima wo mdji wa Ikoni wafanya pacte ndawo na midji mindrwadjina kisiasa, wadjitso, ndo wakati wa Ali Swalihi. Randzi yapvo mdji wa Ikoni uko udofanya pacte wona midji, hau wandru, hau makungumanyo ya wandru kisiasa. Uko udofanya mkataba wona mndru kisiasa. Yapvo leo uka Azali hasi Ikoni hadja, hafa haswali djumwa, harengwa ndro no wandru wahe, hafanyilwa izo yakandza afanyiwa. Ngedjo uka hama ndapvo Baruani, yasa Ikoni. Ngedjo uka hama ndapvo Raisi Sambi, yasa Ikoni. Ngedjo uka hama ndapvo Ikililu, yasa Ikoni. Haina wandru ngwaona le tengwe lahao, wamlahiki, wawalahiki, wafanya izo wakaufanya, ha mastehi wende zao. Pour conclure, harimwa le suala linu, enge pvala Ikoni sina rancune kisiasa, bahi Baruani, hadjoka wa mwando hau wa pvili, mengoni mwando ka kwadjadjo paro sa Ikoni. Hauka wende mndru yamba tsitsanga ngamtsango, ngamdjo tsanga, nirikishe Ikoni. Amzambo hauka izo hazamba djahara, hazamba usoni mwa wandru, wa Ikoni wazishi. No kapvadjapvira même pas un an. Nezo ndrongoo zo zamba, hasikwa ni pvo bishioni alama yaho mdji wa Ikoni. Kadjahundra wandru wamlahiki, hahundru wandru wamlahiki. Hahundru wandru wamnike mihono, hahundru wandru wamhishimu. Heki Ikoni yahatru. Yo nde namna hatru riko uyenshi. Leo ika ngamshangiriyo Azali, ngapvo watso Azali. Leo ika ngoshangiriyo Sambi, mi ntsushangiriya Sambi. Maudu ika ngoshangiriyo député Alhadhiri, sha mimi ngamshangiriyo mndru ndrwadjina. Si uyenshi he namna iyo. Usiku waheze voti, izo nde ziko udéterminer ukana kwale mndru weye kandziwa Ikoni. Yo nde usiku Ikoni wako urongowa. Usiku wa voti. Harumwa ze biro 10 za Ikoni. Yo nde usiku wako urongowa. Sha si karidja rido hima rerakiyo harumwa msihiri. Wedjau, wedjau. Heni ya hadja, hadja. Neka hadja ye urengwa he sheo shahe. Hata hifadhwi wasi si nde riko umfanya hifadhwi yahe. Reka si umwandza, reka si karimwandza. Iyo alama yaho mdji wa Ikoni. Yo udjoka uhandza ngudjo handza, yo udjoka udjibiwa ngudjo djibiwa, yo udjoka udjibiwa kana udjibiwa. Sha yo nde namna riko uyenshi. Yo udjoka udjambe mi tsi Mwikoni, nadjambe mi tsi Mwikoni. Yo affaire. J'ai ma conscience tranquille. Ya ukaya eka mdzadze, eka mbaba, mi mwikoni. Udjuka udja mimi tsikoni affaire yahe, mtsodja djami. Sha tsidjo mtsahani, nyi wandru wahelekiyo lo Place de la République. Ndo ratsahe maha mine. Be yadjoka ndjema, tsileka mtsaha namna ya wangaliye eza hanyu. Zo midjini hanyu, zo mwahandu zanyu, mhundre tartibu, mndro zihundre ya shawiri. Mwahantsi Ikoni tranquille, be za Ikoni wasiwasi, nderiko udjihundriya shawiri. Wasiwasi nderiko hamba wiha uno. Si karidjo linda mndru yadje yadjo rambiya, tsi sirikali, tsi notable, tsi mndru tsuka uyontsi. Si hamba oui, eka ngarandzao. Rihwambiya non, eka ngarandzao. Rihwambiya ntso, eka ngarandzao. Rihwambiya utsidje, eka ngarandzao. Ha mastehi na adabu. Apvo nge, pour conclure, harumwa le suala linu, hana masuala djindru djina. Raisi Azali hasi Ikoni djuzi swala djumwa. Mdjordo wapvo yaredjei Ikoni tsena. Yafanye zindru djina, yaonane no wandru wahe, yahadisi no wampara, yafanye hena izo yandzao yafanye ha adabu na mastehi, yarohe ndzahe. Yentsu ya pvili, wabuhe mndru djina yase Ikoni. Yentsu ya raru, Barwani na Swamad Bwana wase Ikoni. Wallah, he namna wa Azali yadjo urengwa kisiasa, nde namna wandru wadjo urengwa. Wallah billah, et j'ai même mon doigt coupé. Eka ngapvo djo urengwa he contraire. Parce que iyo nde namna sisi riko uyenshi. Nde namna sisi rakubaliana. Uka ngarienshiyo. Wandru wa Komori wa hunu wa Ikoni walo hunu waraule kiyo. Wandru wa Ikoni walio Farantsa hunu waraule kiyo. Ya uka Ikoni djau, Mulye Azali hadja, Mulye hadjau, rutuka rufanya. Wandru wao, hata ze famiyi zahao randzi, woko waishiliya. Kwatsu shinda waeleza mndru mdzima waheze famiyi zahao yaka ndaye nao. Wao tsi ndo wadjoka wadja humise mraya, hau mdji kamili wahe, wambe ngwao kinyume. No ngamwamini uka, harumwa mdji wa Ikoni ngapvo ma opposants wa Azali. Ngapvo ma opposants wa Sambi, ngapvo ma opposants wa Barwani, ngapvo ma opposants wa Swamad Bwana, wandru ma opposants wa Mwinyi Baraka, wandru wao piya ngwao. Sha eka wandru wao ngwadjao Ikoni, wallahi billahi ngwadjo urengwa, he sheo shahao. He namna wandru hao wapanga wawarenge, kwana hundra hata contrainte itsoka uyontsi. Hapvo buhe mndru mdzima yahime yambe, wu, wu, wadjao. Yo tsi nde namna shi Ikoni riko uyenshi. Yapvo message inu, ngamwiyereyo wala ma carnavalistes, wahena mfumbili. Na wala ikao ngwadjo baliwa ha Maulida Sharaf al-Anam, wendo mwandru zao, opvaha wadjo kubali wende Komori. Yapvo ka Ikoni mtsifanise sawa na midji, haka Ikoni sina namna yahatru riko uyenshi, sina wandru wa siasa. Basi. Kutsu mwandza bakisho haho. Yo nde namna riko kaya. Ngani mwandza mwono namna hike mdjeni wahangu. Iyo nde namna rienshiyo. Halafu eka ngapvo wana wa Ikoni wedjao hunu, walo daho nanyi, pvo Place de la République, mwerale kiyo. Wedjao mwambiani pvala Shaheri wala tsi Mwikoni, pvala Benimani wala tsi Mwikoni, pvala ndabi, Abdoulaye Said Soilihi wala tsi Mwikoni, pvala djao, pvala djao wala tsi wa Ikoni. Wao ngwamwambiao ni ndrabo. Hakana haina mndru Ikoni, ihe ya midji miraru, miraya miraru. Ikao haina mraya pvo utowa mbawa. Sha ye asuli yo na mabangwe mararu. Uwatso udjuwa mdji wa Ikoni. Ntsishiliyo wa Ikoni walo daho nanyi we mraunle kiyo. Ya uka wala tsi wa Ikoni, wala tsi. Ihe yana miraya miraru. Yapvo Shadju. Ihe yapvo Funi Haziri. Ihe yapvo Ntside Dju. Pvo Funi Haziri. Ihe yapvo Mtsambu Ntsini. Emiraya iyo miraru, haina mraya pvo, haina mwana wahe miraya iyo miraru, yena, ye namna yahe, ngudjuo le daho lo manyahuli lahao, ngudjuo le dzina laho wadjomba hahe, ngudjuo ye kabila yahahe, Ngudjuwe he namna yako hula ho bangweni, ye kimila. Eka hwisha mndru hadja hwambia mwana mwikoni, pvala shahero latsi mwikoni. Ah, d'accord. Mwambie yadje, hime mbidi dani, hime mbidi ila, mbidi inu, haina mndru yambe le djando lo handru zahe, e kabila yahahe, le bangwe yako ulilia, ne daraja yahe hamwe mila na ntsi. Amini ya uka, ka wandru ngamfikiri wandru wadjo waswili, wadjo waswili pvanu yapvo. Sha wandru kwana waswili. Apvo nge, nyi mna mbidi iyo, mweona Abdillahi Said Swalihi, mweniona hunu, hau mweona hula, mweona hula, mdja mwamba kana, wala tsi mwikoni, wala mwikoni, wala ngwalalao Ikoni. Ye wewe mwikoni, qu'est-ce que tu as fait de Ikoni? Wewe udjirema wefu baka u mwikoni. Una mbili zo wafanya, na tsufanya, ye kimila, ye kisiasa, ye kimujtama, ye kidini, una mbili zo wafanya harimwa mdji wa Ikoni, mimi natsufanya, hau wola yatsufanya. Hauka pvanu irende yakana hapvo haina mndru shangiro Azali yetsi mwikoni. Ni aghlabu kamwe wandza mtunde, ngamdjo parisa kana, wandru hata wao watowawo, ye zibwi, ya uka Abudu na Mmadi wala tsi wa Ikoni. Ngodjo hundra kana nusu yahawo, tsina hamba ka wo tsi wa Ikoni, sha nusu yahawo, rifanya zindji hanawo. Apvo nge iyo mi nadjuhutadjia, nyi wananyasi wa Ikoni. Hauka mi ndja paro hamba ka we tsi mwikoni. Hauka ngamdjuo ye kabila yaho, ngamdjuo le djando lo handru zaho, ngamdjuo le bangwe uko ula kimila, ngamdjuo ye kimkontsi, ye namna uko yenshi. Tsa paro djwamba we tsi mwikoni, djwamba we mwikoni. Sha eka riwaswili harimwa namna ya kisiasa na mdungano, na mtafadhwali, myelewe ya ukana, ye midji mindrwadjina, haina mdji wahe ye namna wako uhenda kisiasa. Si Ikoni ye namna yahatru, haina mndru wa siasa, andza yadje Ikoni yadje yaono wandru wahahe, ngudjo hudja yaono wandru wahahe, hako wandru wahahe wala wa Ikoni, ngwaone zipvandre zahawo Ikoni, ngwaone ze haki zahawo harimwa wo mdji, ya ulahiki haina mndru kawo ngwandzo. Yapvo, ye udjoka uhandza se Ikoni, ngudjo siha Ikoni. Wo usiku, yelera, yende harimwa le bangwe yandzao, yalahiki wandru wahahe. Kapvwana ubuha mndru, yahime ho dingoni mwa msihiri, yadora uu na usiku wabwe. Izo kazina ukaya. Hauka yo nde namna rarithi, yo nde namna riko uyenshi, yo nde namna riomba wo Mungu, ririthishe wana hatru wadjao. Kana haina mdjeni uridjiliyo ha adabu na mastehi, lazima rimrenge ha adabu na mastehi, eka nganyina divergence politique, izo ngazidjo bakisha iho, sha lazima yalahikiwa, he namna yabidi yalahikiwa. Eka haridjiliya harimwa mdji. Djoka uhanyonga ngudjo heya, djoka upvua miri ngudjo pvua, djoka udeya ngudjo deya, haina mndru ngutsodjo dja yambe, izo djoka andza yambe. Ngaridao harimwa le suala lahe dialogue. Le suala lahe dialogue, ngam shilo marahaba ke dialogue ifanyiwa. Wana wahe Komori, warenge funvu harimwa dialogue. Wana wahe diaspora, ikao, rawandza wa Azali, rawatsuhandza Azali, ngapvo wahenda officiellement, ha invitation zapvehwa ne coordination, ngapvo waelewa ka inde ntsi yahatru, wadjilipviya ze billet, wende harimwa mahadisi. Wende wakantsi. Wonu wananyawo wa Komori walio ho masiwani. Wahundre shawiri, harimwa ye masala, ikao haina wakati, yotsodja yadona mbo wandru zitswa. Haina yakana fikira, haibali ya hendo hola tabuni, hende hayeleha. She masikitifu mahuu niyaonao, ndo uka ngapvo wandru, itengwe la Razida no wana na Madali no wanyawe. Ngwafikirio ka pvanu, eka kwadjenda hamwe la tabu inu, kapvwana ubuha wandru wehenda wakantsi ze plasi zahawo. Iyo nde shiwadanganyao. Isho nde shiwadanganyao. Waka hunu warilekiyo, karina henda mwa dialogue, karina henda rafanye dialogue, karina henda rambe djau, karina henda rambe djau. Naam, namtsende. Sha namyelewe ya ukana, ze fikira mlo nizo, izo ngizo na wana wa Komori hama ndanyi. wafanya siasa hama ndanyi, waruma yentsi hama ndanyi, walona, ani, walona, ihamba lugha shimanga, fief hama ndanyi, walona wandru wawahimilia hama ndanyi. Yapvo, owandru wao, kamna hudja, ike ze fikira zahanyu, ikapvo kakwatsi hamwe ze fikira zahanyu, yapvo kwana udjuwa udisa, kwana udjuwa ufanya ndrongo. Ngamrande hommage député Umaru, na Raoul, na Mohamed Souli. Ngamrande hommage Swalihi Hamadi ho Ntsaweni. Yaukana, wowo, waelewa yaukana, heze dhwamana wakanazo harumwa entsi. He daraja walo nayo harumwa mabavu yahao ne midji yahao. He namna wowo waenshiyo ye kisiasa harumwa entsi. Kapvatsi mndru udjo hudja yawambiye izo wowo wabidi wafanye. Hauka, he namna Razida yadjidaiyo uka ngena fief, ngena wandru wadjo humvoti, ngena wandru wadjo humshangiriya, ngena wandru walo dingoni mwahe Moroni ho Irungudjani, iyo nde namna Mohamed Souli pvahe, Ikoni, yadjidaiyo ukana ngena mdji, ngena wandru wadjo humvoti, ngena wandru waaminiyo ze fikira zahe. Iyo nde namna Umaru pvahe hahaya, yaaminiyo ukana ngena bavu, ngena mdji, wadjo humdunga, wamvoti, heze fikira zahe, idjapvo yeka wazifanya. Yapvo leo, ntsuona ye daraja ilo na Razida, na Swamad bwana, na Swamadu, Mohamed Souli, na Raoul, na Umaru, watsoniyo. Hauka izo nandzo nifanya, izo nandzo nambe tsena, pvanu, izo wandru watsohuyelewa, kwatsuyelewa ka pvanu ye kisiasa, Mohamed Souli, na Umaru, ne le tengwe lahao. Kwatsina mkataba, wona Gulam, ayi, wona Barwani, na Razida, na Swamadu, na Madali. Kwadja paro fanya mkataba kisiasa. Haina wanu waone namna waelewawo ye siasa jimla namna yendao. Wanu wakubali, wende harumwa dialogue, wende wamba izo wandzao wambe, wafanye izo wandzao wafanye, nyinyi mharaka mdjenda harumwa dialogue, ngamdjo bakisha iho, she rendez-vous 2024, ngari aminiyo ukana nyontsi pia, ngamdjo urambiyo mdje mwangare wanu mfanye dialogue. Izo sûr ngamdjo urambiyo mdje harumwa ze élections. Na pvo ngari santeo, ngari ziwonao, yauka ngamdjitayarishao, Barwani ne le tengwe lahanyu, ngamdjitayarishao mdje harumwa ze votes za 2024. Par quelle porte vous voulez passer, par quel moyen vous allez utiliser, izo kapvatsi mndru udjuo, sha ngaridjuao, ngariwonao, ngari aminiyo, ngari mlindaoni. Harumwa ze élections. Izo ngaridjuao. Apvo nge, harimwa le suala linu, tsina utraîner hakuu, c'est juste que, ngamrehemu, wana wa Komori, randzo wahe diaspora, no walo harimwa masiwa, wafanya ze déplacement, wende, haina mndru yende yaonese ye fikira yahe. Maudu ngwadjo udjuwa uhima, wambe ashe, izo rahama tsi nde zifanyishihao. Hau izo radafi, izo radai tsi ndizo zifanyishihao. Ngwadjo kana haki wakati. Sha wala wazoweya ukana, mpaka wandru watsodo balezi wo waereya, wala wazoweya ukana, mpaka mndru atsodo nde warongoleya, wala wazoweya ukana, en face yahe mabani hao kisiasa, kwana ushinda wamene débat wadafiye ze haki zao, harimwa la tabu ya kisiasa, sha ngwadjo kantsi harimwa ze conférence de presse za haina trasi, za haina trasi, wo pvwano pveya. Na waelewe ya ukana, karitsi aux années 90, ngasi harimwa wakati ikao, mimi ngamdjo djoka opposant, wewe ngodjo djoka opposant, wola ngudjo djoka opposant, wa mndru mdzima, sha karitsi fikira ndzima mi nawe. Tsina udjuwa, hau Umuri, kana udjuwa, yadjambe kangu mpaka atsodunga ze fikira zaho bo Barwani, hau ze fikira zaho bo Razida, na bo katsuziona maswilaha, katsuona kazi ze fikira, yabidi yapvire, hata wandru wawaswili harimwa ezi, hau wandru watowe Azali. Izo tsi nde ze fikira yaone. Yapvo nge bo Razida na Barwani na Swamad na Madali na Swamad bwana na mwelewe ya ukana, e maharulu nayo yanu, wana wa Komori wendji, walona fief, walona wandru wadjo wavoti, walona wandru walo dingoni mwao, walona wandru wadjo washangiria. Kwatsi censé ya uka mpaka watsudja wake dingoni mwanyu, hau wadja wakenda unanyi, na hungwa wendji. Ngasi harimwa karne ikao, haina mndru ye kisiasa, ngwendo mbio harimwa le bavu lahe, yahundre wandru harimwa le bavu wamshangirie. Watsina ukana wadja wahudungu bo Madali, waka dingoni mwaho. Kakutsuhandza Azali, kutsuhandza udamu dialogue, yo mferaho, ngudjo bakisha iyo, kakutsuhandza Azali, kutsuhandza udamu dialogue, ngudjo bakisha namna wewe uona umaslaha. Sha woyi opposant wa Azali, ngwandzo dialogue, ngwandzo maudu izo yahamba ika kazidjafanyiwa, she yahundre yo fursa yambe kana ze ndrongoo zinu, tsizamba usoni mwanyu bo président Azali ne sirikali yahanyu, ze ndrongoo zinu kazidjafanyishiha. Wakati iyo, isira en position de force. Sha unambiye ndrongoo hindri bo Razida, udjuka udja wambiya wa Komori, hau bo Swamad Bwana, udjuka udja wambiya wa Komori, ya uka hapvala code électoral ibadiliwa, hapvala wengezwa sharia, hapvala, iwe we mana, wakana mnono, wadjudja uzamba, wahanu za bibi zambilo, watsuhenda wazamba hindri, sha udja ukentsi, jusqu'à la dernière minute, udo hamba djau, hau djau, ngodjoka à côté, waka apvo wadai, wakaya apvo, wazidungiye, hata ziwaswilo, wahanu za bibi ziwaswilo. Amwe nge, namtsuka helilo, haina wakati mdjo parwa mwa mahadisi, ntsende, ba ye RFI yahanyu, itsongeza wana wa Komori wendji ngwaelewao ya ukana, ngwadjo udjo wafanye izo nyinyi mprétendeo ya uka ngamfanyao. Umharayo hanyu, ya uhenda mwa kentsi na mabani hanyu wa kisiasa mwadisi, itsongeza ngapvo wana wa Komori wandru wadjina waelewa ya ukana, pvanu karina udjuwa udunga dingo. Ngaridjo udjuwa ufanya ze ndrongoo zinu pvatru. Ngaridjo udjuwa uhenda pvahanu pvala pvatru, he namna sisi rifikiriyo, he namna rionayo maslaha yaho mwendeso wahe ntsi. Izo zisababisha, c'est un mal pour un bien. Ngamdjo bakisha na le borokotsi lahanyu ilo hata 2024 idje, hata mweze élection namtsende, ba shikaridjuwao ya kasa ngamdjitayarishao. Sha hata mweze élection 2024 namtsende, za 2025 mtsende, yo affaire hanyu. Sha ngamdjokana, ze izo mfanyao, ngazitsongezao wana wa Komori wendji, ils prennent le dessus. Apvasa inu, ngwandao na urenga ze dhwamana, izo ikao ikaubidi ike mzirenge nyinyi. Apvo nge, ngamrehemu wana wa Komori wakaya harimwa emahadisi ya juzi. Ngamrehemu haina mwana Mkomori yaelewa ya ukana huka wandru wahadisi, pvala ndo pvwaroha ushawiri, reka bi, reka djema, wadjitekeleza, wende wafanye mahadisi, wamba izo waonao maslaha, maudu ngwadjo udjuwa udafion izo kao wazamba hula tabuni. Sha mndru yatsileleme ya ukana maudu, ngudjo kadja dafion, no wika ukadja zamba, no wika ukadja kapvo wakati zakauza, zakawambwa, sha daula uguguru wa kibangweni, udjo kwandza udjo rumishihe yapvo, pvanu na mwaha na mezi itso mishashi. Apvo nge, ngamdjo henda na ukaza kifu pvanu, na utia mna ngubu, ba ishe sujet ndjakandza niyambe, sha ngamwipviriliyo mbapvi titi. Ngamwipviriliyo mbapvi titi, parce que djana tsiwono baadhwi ya wadzadze walo Marseille, na baadhwi ya wandru, wende harimwa shuhuli ya uziyo, hari ancien procureur hakapvo, wende wa, hata tsidja hata ntsudjuwa dje, wende warikiyo, wamenye shuhuli ya wandru. Mimi zo nadzo nambe, ikao, c'est juste na remarque, nakandza nimfanye. Wandru wanu wadjipermeteo, wenda harimwa ze shuhuli za wandru, wenda wazitra msadjadja, bahari, kwatsu handza fulani kadha, ani ila tsi shuhuli yahao, ila kwadjalalikiwa, ila hata kwatsudjuwa shuhuli ya ndao, sha kwatsu handza abudu, ba nge harimwa shuhuli ila, wende, watra msadjadja, wamenye, ngamfikiri, besa nyi udjuwa ze shuhuli mno ngohenda mwifanye msadjadja uwo. Hau nyi udjuwa ye midji walona ze shuhuli mwenda mwifanye msadjadja uwo. Hau nyi udjuwa wandru ikao, nyi wagabili mfanye msadjadja iyo. Sha wananyasi wa Marseille, wadzadze hatru. Kamwelewa ya ukana, harumwa entsi inu, wana wa Komori walo harumwa entsi inu, ngapvo wakohelewa, ngapvo kaukwaelewa. Kamwelewa ya ukana harumwa entsi inu, Marseille hatru hunu, ngapvo midji ikao, wo helewa, ngapvo midji ikao wo kwaelewa. Wadzadze hatru, wananyasi wa Marseille, ikao nyinyi habitude ya ufanya ze ndrongoo izo. Kamwelewa ya ukana, harumwa emidji yahatru, ngapvo mashababi, na wababa, na wadzadze, ikao ye damu yahawo, yo toujours nge irohorao, rangu wazalwa hata djehundra pvasa inu. Hama ndanyi, kamdjoelewa ka ngamdjo udja usiku, ngamdjo utombe harumwa mdji, hau harumwa wandru, hau harumwa famille na shuhuli, ka kwana uavale madzimadzi yahanyu yao. Mndru kana udjipanga eshuhuli yahe, yatowe des milliers et des milliers d'euros, yadje yadjibize mwanahe, usiku udzima yahundrwao ni kheri, yahundrwao ni, yatsanganyao furaha, yapare ze ntsi, yaparo wandru, wabuhe wandru waili, bahari kwatsuhandza abudu nge harumwa eshuhuli ila. Ngamdjo utombe harumwa ntsi, hau harumwa shuhuli, hau harumwa mdji, ikao emadzimadzi yao, kwana uya avale. Wananyasi mlo Marseille, kamdjoelewa ka harumwa mdji wa Marseille wahatru unu, kamnatso djiruhusu, mtsodweda mweze shuhuli zaho wandru, mwefanye izo mwandzao, mweroha mwenda zanyu, bahari kamtsuhandza abudu, kamtsuhandza saidi. Bo mtsuhandza abudu, mtsuhandza saidi, ngamdjuwao ye la gare yadjoka urenge train. Ngamdjuwao ye aéroport yadjoka urenge avion, kamwende mwado walinda iho. Ngamdjo udja harumwa shuhuli ikao, ngapvo mdji watsudjoelewa. Henye, kamdjodjuwa namna mwendao. Ngapvo midji ikao ngwalesao fer. Ngapvo famille ikao ngwabuliyao. Sha, ngamwamini ya uka wallahi billahi. Ngapvo midji ikao. Ngapvo midji ikao. Na famille ikao. Kwana utayarishe mashuhuli yahe mwana hawo. Wandza wadje wamdjibize. Wafanye ze économie zahawo. Wadje hata geste hama ndi ya djana. Wallahi billahi, wabuliye ipvire heli la bahi, watsobuha wandru, bahari kwatsuhandza abudu, watsudja harumwa eshuhuli. Ngarimenyao, ngaralekia, ngaritsuhandza djao, ngaritsuhandza djao. Wallahi billahi, vous allez tomber un jour. Harumwa famille ikao, ils seront prêts à découdre. Harumwa mdji ikao, kwana uavale mafitsi yao. Ngwadjo humnikani correction, halafu katunga mdjodora mwihiyo mweralekiyo, ah, fulani kadha hanireme, fulani kadha hansindiha. Parce que mzirende mda, ngazendao, mzirende mda, ngazendao. Wallahi, ngamwambiyoni uka ngapvo midji na famille, ikao kazina upase heli ilo. Ngapvo manyo yadjo upulwa. Ngapvo mihono idjo vundziwa. Henye, kamdjoelewa. Mimi wallahi, amtsozamba. Eka idja shuhuli yahangu. Mimi, hauka pvanu mwanadamu eka fuka ndo mbili, fuka ndo ndzima bahi. Shuhuli yahangu. Naitayarisha. Maha ya uwaza. Na économie yahangu piya naihantsi, ndje ndjibize mwana hangu, hau ndjibize mwana mma, hau ndjibize ndjibize. Amlaliko wandzani wangu mimi niwonao maslaha, wadje watriye shuturu, harumwa eshuhuli yahangu. Halafu wabuhe mndru. Bahari ye daula ya haki. Ba katsuhandza abudu ba nge harumwa eshuhuli yahangu. Hadja hafanye geste yafanyishiha Marseille usiku wa djana. Ikao djana c'est pas la première fois, c'est pas la deuxième fois. Bahi wallahi. Amzambo, wandru piya no warenge mashahidi, ya ukana mwanadamu kadofa kado mbili. Siku ndzima bahi eka udja nda yapvo. Bahi usiku iyo, suwandami, eshuhuli ngeziyao, ba tsifu yapvo. Hau eshuhuli ngeziyao, be polisi wanarete, ba tsipvuwa mndru manyo, hau tsireme mndru shuma. Wallahi billahi yo amini. Mimi, za wandru wadjina izo djimwafu, na mwamenye eka ngamwandzao, eka ngwa réagisse, ngwadjo réagisse. Sha ngamtsohamba mimi, amina shuhuli yangu Marseille, ngamlozo mwana hangu, hau ngamlozo, harumwa shuhuli yahangu. Tsilaliko wadjeni wahangu, wadje watre surwa ya shuhuli yahangu. Halafu wabuhe wandru. Bahari ye mdzadze. Bahari ye mbaba. Bahari ya msha, ntsuhandza abudu, ntsuhandza koboha abudu, ntsuhandza dja harumwa eshuhuli ya. Halauza hafanye geste hama ndi yapvira djana usiku wa djana, harumwa mdji wa Marseille. Mndru naelewe ya uka we shuhuli nge ziyao, ba tsi ulwawa yapvo tsifu. Hawe shuhuli nge ziyao, ba tsirengwa ni polisi, tsipvehwa garde à vue. Sha wallahi kayina upasi. Nunga amini uka ngapvo midji wadjo fanya la même chose un jour. Ngam amini ya ukana ngapvo fami zilo Marseille zidjo fanya la même chose un jour. Harumwa mdji wahatru wa Marseille unu. Siku ngapvo wandru warenge za helilo, kamndru kana udjipermettre, yatsudja harumwa shuhuli ya wandru, udje menye shuhuli ya wandru bahi. Wewe, utsahao procureur. Ngodjuwe la gari yakaudjiliya. Ngodjuwe la gari yadjo kupashiliya, ya rohe. Ngodjuwe aéroport yadjo kaurenga. Eka nge harumwa loteli, ngodjuwe loteli yaliyo. Za barindi nudjau harumwa shuhuli yangu, udjo nimenyele shuhuli yangu mi. Montsi, mbili. Wangapvi wandru wa sirikali wadjao harumwa mdji wa Marseille. Wadjao harumwa ze shuhuli, weroha wenda zao. Sha pvanu hama nyi udjuwa wandru mwafanyiliya wezo. Apvo nge, mwadjo mwamfuno wanu wandru wadjina. Ze fami zindru wadjina. Hata mimi, I'm sûr. Bon, ntsudjuwa, sha ngam amini ya ukana 80% o mdjini wahatru, o mdji wa Ikoni, kwadjadjo buliya mafitsi hama nda yala yapvira. Ka ngotsaho abudu, ngotsaho koboha bweda wamlinde iho. Sha kutsudja harumwa shuhuli yangu, udje utemtsa. Halafu harumwa mdji wa Marseille wahatru, ritsorengeza ukana, ngapvo wandru, ikao ngwadjipanga, wadofanya mafitsi hama nda yao, sha ngam amini ya ukana, ngapvo midji na fami pvao, ngwakuwao ze ntsuli hata ziwadjiza nongo ziwadjili. Halafu, wakati iyo, wandru ngwadjo ona enamna wandru wadjoka urégler ze comptes sur place. Sio kamna udjuwa. Leo nganyi kamtswandza Azali. Leo Abudu hafanyao, Mmadi hafanyao. D'accord. Na mwende ho loteli yahe mwamlinde, uka nge loteli. Na mwende ho la gare mwamlinde. Hau mwende tsishishipa, mwamtsashiye iho. Sha ngamdjao harumwa shuhuli yahangu. Mdjuwao ya ukana, mi mndru nifanyao shuhuli Marseille, yapvo pas moins de 15 000 euros, e mapesa ni investissé harumwa shuhuli yahangu. Harumwa ze côté zo mbili, mndru mme, côté yahe mwanamshe, côté yahe mwanamme. Halafu ngodjipermettre. Bahari, ngawena wandru wa réseaux sociaux, ma soi-disant journalistes, wadjo udja, wado filmer, hata wanu wadja, ngwadjo urema le gari madjwai, waliholele na nganu. Uhentsi ya ukana izo, ngapvo midji, hau ngapvo fami wadjo helewa, wadjo hele mafitsi. Wauziyo djana mbese, waelewa. Ils ont laissé passer. Sha wallahi ngam amini uka ngapvo fami na midji ka kwana ubuliye mafitsi yao yapvire. Henye, kardo elewa harumwa mdji wa Marseille wahatru unu, kapvatsi mndru yakaza mndru mba hindru pvanu. Kapvatsi mndru yakaza mndru daraja harumwa mdji unu. Enamna ulaule friti pvo midi no pvo masihu, nde namna nlilao pvo midi pvo masihu. Ye namna urenga ule bisi, hwende pvwa Shihali, no pvwa Mkove, hwende hule mfi udja upia, nde namna ntsongo urenga. Zifanya. Ye namna ulone mna séjour wa 10 ans, nde namna ulone mna séjour wa 10 ans. Kapvatsi hata mba nongo wanikaza, kapvatsi hata nongo rakazana pvanu. Harumwa mdji wa Marseille unu. Kamwelewa ka pvanu, eka tsi daza fulani ha daza, pvanu itsuka wandru warianao. Inu hautsaha, wandru wa éviter, watsi waswili pvahanu ikao, wandru kwadjaombeya wawaswili. Sha, wana réaction mwafanyao. Hama nganyi udjuwa ye midji mwendao, mwafanya ze bêtises izo. Nyi udjuwa ze fami mwendao, mwafanya ze bêtises izo. Nyi udjuwa wandru ikao ngamwendao mwafanya ze bêtises izo. Sha ngamwambiyoni ya ukana. Henye, nyi madhwamana mliyo mbidi iyo, hari daula haki, tsi dja Appel de Marseille tsi ndo. Kamdorongozana ya ukana. Pvanu ujinga, na umenya, zinu kazidjahulwa dukani, zinu kapvatsi mndru yarithi, zinu hena mndru utsudja udjipangiya, hadjifanyiya. Pvo mlone madai yahanyu, kambakisha pvo mabidi myadai, mwayadaliya, mwahentsi utsole na mweze shuhuli za wandru, ne midji ya wandru, mwende mwezi tashonga. Henye, pour conclure, ngapvo udja wakati ngapvo fami na midji watsudjo elewa, eza zidjiri djana, uha Mshangama, no mdji wa uziwa Mitsamihuli, ngapvo midji na fami zitsudjo elewa. Na mtsifikiri apvo kabala, ebala, ngamdjo udjo udofanya, haina mdjo kahandza mfanye, ya uka ngapvo midji wadjo udaza, ngapvo fami zidjo udaza, ngapvo fami ka wallahi, ngwadjo ka prêt, ngwadjo ka tayari, wa sacrifier izo watowa harumwa shuhuli, no wamrégler ne compte, mwelewe ya ukana kamtsina droit, kamna udjo utsudofanya, haina ndrongo mwandzao. Na pvanu ho midjini hatru piya, ngasina mashababi wajinga wao. Ngasina wababa wa miharuma wajinga wao. Ngasina hata wadzadze ikao kwaelewa mpaka ntsi ndawe yelewa. Na wanashe hatru ikao mpaka ntsi ndawe yelewa ndo djo helewa. Wao, wallahi kapvatsi mndru yoshinda wa contrôler. Eka wa décider wadje wamvundze ne mihono, hau wampasue ne manyo, sa ila wakati ngamdjo hime mbidi ila, wandru wahime mbidi ila. Izo ndizo mtsahao, henye kamdodjua, ba mzifanya ho midjini hao, mzifanya kado handani, mzifanya kado hapvili, mtsorengeza muda, ngamdjuao ye midji mwendao, ngamdjuao ze famille mzendeleao, ngapvodjodja wakati, wallahi billahi, harumwa mdji wa Marseille unu, ngapvodjodja wakati ngapvo midji watsudjo helewa. Ne midji iyo watsudjo helewa, wadjo hamba kana namziye, wao washashi. Hanu wadjo udécider wambe ka ngariwatoao pvo goba djuba la wendzao. Henye. Kamnyelewa ya ukana pvanu izo mfanyao, pvanu ngapvo wandru wadjo djo wambe kana namziye. Hamvu. Sha, encore une fois, hama nyi udjua, nyi wandru wa daula haki wa Appel de Marseille, mlo Marseille, hama nyi udjua, ze famille mzendeleao, mwamenye ze shughuli zahao, hama nyi udjua, ye midji mwendeleao, mwamenye ze shughuli zahao, sha mimi, encore une fois, pour vous dire au revoir, ngamdjo kana ka shughuli yahangu. Mimi Shaheri. Eka shughuli yahangu na yandaliya, na hentsi mna économie wahangu, na tsabuse mwana hangu, hawe mwana mshe hangu, hawe mwana mshe hangu, hawe mwana he mwanamme. Wabuha mndru, bahari ngapvo mndru wa sirikali ulo pvala. Wadjeni wahangu na walalika, wadja watreturu ya mwe shughuli yahangu. Wabuha mndru, ngwandzo ya nkanta nkanta, ngaridjo ufanya, ngaridjo ufanya. Bahi wallah. Yapvo shughuli ngedjo uziya, ba tsi ulwa waya pvo tsifu. Hawe shughuli ngedjo uzilwa, na yo kena uzilwa, ba tsirengwa tsipvehwa en garde à vue. Hauka wallahi, ça ne va pas passer comme ça. No ngam amini ya ukana, eka tsamba ngamzifanyo, ngamdjo hundra wandru ndami, wa kimdji, hau wandzani, hau wa kifami, rizifanye. Wakati iyo, vraiment, ngedjo dégénérer kiza kweli, ya umbwa yende ngudjo henda, ya umbwa baki ngudjo baki, sha ngamdjo ka ngedjo ka correction. Sha tsamba ndami, mimi. Au mtsishe izo, ba wanu, mi tsi mdjinga. Mtsishe izo, ba mi tsika Ikoni hata tsirwa, kawatsi mndru aparonisha katsi wana pvanu. Sha ngamwelewa ya ukana pvala, o ujinga ula uko hulwa dukani. Pvala mndru tsukantsi hadjipangiya ba. Hadjipangiya ukana, bon, amnongo shuma shinu nareme ula witswa dju, halafu nimpasue manyo, eza mba zirendehe, zirendehe wakati. Ani zila mndru tsodjipangiya. Hauzo tsodja à l'instant T. Apvo nge, namdodjuwa nyi wananyasi, surtout nyi wadzadze hatru wa Marseille, ba usiku iyo, kapvwana uka mdzadze, kapvwana uka mbaba, kapvwana uka, hudjipanga rangu hanyu djo menye shughuli yahangu, pvanu ngamdjipango nihuziya, haina namna itsuka uyontsi, ka mdzadze, ka mbaba, amdjuhuziya utsimenye shughuli yahangu. Kanga wana problème wena abudu na kobohobo, enda walinde pvo la gare, hau ndo l'hôtel yahao, hau tsahe adresse mahalani yaliyo, odo amlinde, en bas de l'immeuble, kangu roho, urégler problème yaho ndayo nayo. Sha kutsudja harumwa shughuli yahangu, udje ntrini shonga shughuli yahangu. Zeno ngozo ngazipvirao, ra Paris. Bon, Paris ngamfikiri zizi ya pvasa inu, ngizo réduit. Sha, zeno ngozo, ngamono ngazipvirao, hambapvi, hambapvi. Marseille surtout ngazipvirao. Na pvanu ha masikitifu, wandru wafanyao izo, tsiono mwanama tsola Mumbeni uparwa Mahamudu, kawo mwanama mwandzani wangu, radjulana ho université, rakobakisha pvanu pvadzima. Mahamudu uwe ma autorité wa Mbeni wa rumanda una Azali, wo kwala wa Farantsa hunu Paris na Marseille. Kamdja paro waona, kamdja paro mwona. Rwaruma una Azali, rwaruma wa pvasa inu. Kamdja paro mwona. Sha, nyi humwona harumwa wana wadjina, ikao, ngudjo shinda ya, bada mdje mtrenderede, ngaridjo na rawa Azali, ngaridjo na fanyao. Haya, henye, kamdo elewa yauka, amdji temporiser mbapvi, kamdo elewa yauka, pvanu, hena udjoka uhandza. Hena udjoka uhandza, yafanyiwa na bêtise hama nda wao. Pvanu Marseille pvanu, sontsi pia, haina mndru ngena mna ipvande wahe pvanu. Haina mndru ngena namna yadjo djuwa réagir harumwa mdji wa Marseille wahatru. Haina mndru ngena namna yadjo ufanya. Halafu ze conséquences zidje ya assumer. Sha, amfikiri wandru wadaza haku, pvanu, baadhwi ya hanyu, mrenge mda, baadhwi ya hanyu, Haina ndrongo, kamtsuandza fulani, kala ngono mamenye shuhuli. Sha, narombe Mnyezi Mungu, zitsidjiliye, harumwa mdji ikao, kwana ubuliye madzimadzi yao yafanyishihe. Hauka, ngamdjo zidjo djiri après. Narombe Mungu, zitsidjiliye harumwa famiyi ikao, kwana kubali madzimadzi yao yafanyishihe. Hau harumwa bavu ikao, kwana kubali ze bêtises izo. Narudomba, pardon. Narudomba ze dua wandru watsi waswili yapvo. Sha ngamdjo kana eka wandru waswili yapvo, ngapvo manyo mendji yadjo urondolwa, na plâtre zindji zidjo utrilwa wandru. Eze côté zo mbili. Mbushoni mbitsi masihu mema, mtsana mwema, djio djema, usiku mwema, mfumbili ndjema, ngaridjo onana tsena wakati wasaya. Assalamu alaikum.